hvað? Jú. Já, hún er satt mjög óþægileg í hérna, hún er ekki bein, Los siglos,
Kæru gestur, velkomin á Ólísvöllinn á leik Vestra og Leiknis. Það byrja að kynna gestana í markinu nr. 1 Viktor Freyr Sigurðsson, nr. 3 Ósvald Bjarn Traustason, nr. 5 Daði Bæring Halldórsson, hann er fyrirliði, nr. 6 Andi Hóti, nr. 9 Róbert Hauksson, nr. 10 Daniel Finns Mattiasson, nr. 11 Brynir Blöð, nr. 20 Hjalti Sigurðarsson, nr. 23 Alþörgis Kristjánsson, nr. 67 Ómar Flóve og nr. 18 Sindri Björnsson. Og þá er lið Vestra, nr. 12 Rafael Boetno, nr. 2 Morten Olsen Hansen, nr. 3 Elvar Baldvinsson, Númer 4, Halló. 1, 2. Góð kvöldið. Þetta... Já. Góð kvöldið, við erum velkomin að leik Vestra og Leiknis, hérna í leikjadöldinni. Dómarleiksins er Aðalbjörn Hlíðar Þorsteinsson. Hvetjum okkar lið, fáum okkur kaffi í sjoppinni, koma svo áfram, Vestri! Fyndi byrjanlegin fyrir mig hérna upp á hann og skjá. Ég er ekki með neitt. Já, við erum velkomin að leik Vestra og Leiknis hérna í leikjadöldinni. Afsakið seinaganginu, við erum að reyna að koma útsendingun í gang. Ég heiti Eithór Bjarnason að vera með ykkur hérna í kvöld. Og það er búið að vera leiðinda veður hérna, svo kallar Ólafsfjarðarsumar. Þú ert með kala öðrum meginn og sólbrennur hinum meginn. Það er bara eiginlega skítagatur. Og við erum að fara yfir lið heimamanna. Það er Rafael í markinu, sem koma er Morten, Elvar Baldursson Fatay, Tufa, Nacho, Dennis, Ibrahim Balde, Silas, Gustaf og Fál. Og sendi ekki upp á Tufa hérna hægra megin. Ok, og við rennum yfir hérna liði gestana, það er Viktor Freyr í markinu, Ósvald Daði Bærings, Andi Hóti, Róbert Hauksson, Daniel Finns, Brynir Blöð, Hjalti Sig, Arnór Ingi, Ómar og Sindri Björnsson. Það er nú komið aldrei síðan sem þessi lið mættu síðast, þau mættust hérna í lengjudeildinni, bæði COVID-tímabilið, já það var ekki síðast á COVID-tímabilið, svo leikni gekk frá öllu liði nema Vestra. Einhvern hafði þið takað það, það er spurningun að vera. Daði hérna með settingun á binna. Dennis gerir vel. Mér sést Andi og Binni verið í miðvörunum, Ósvald hérna vinstra megin. Sindri Björnsson og Daði hérna á miðinni. Og maður svo upp á topp. Hér er Náttúr Hjalti er hérna líka, vinstra megin. Og Róbert á hægri kanti. Og í hólunni er síðan Dani Finns. Og Görs er hérna með boltan. Sendi baka að Rafa. Sparkar honum upp. Leiknir fá hérna aukaspyrnu. En bæði lið voru á ströggli í deildinni. Leiknir er í fallsæti með 5 stig og Vestri 1 stig fyrir ofan með 6. Við erum í 10. og 11. sæti. Leiknir er náttúrulega komið úr þess, en brota Tufa er náttúrulega að koma niður og hefur gengið erfilega, en það náttúrulega hafa verið mannabreitingar síðustu ár og Leiknir gefur þessu ótrúlega leikmönnum, en þeir missa, það er svona reglan að missa alltaf besta leikmann sinna eftir hvert tímabil. Og getum nefnt eins og bara Vúk sem fór í F og Sævar Atli Lyngby og fleiri góða. Leiknir á hérna einkast. En það er mikið undir í leiknum og það getur orðið hátt spennustig hérna
þennan líður á leikinn. En ef þið sjá vallarglugganum, staðan ekki 3-0 fyrir Vestra, það einhver gleymt sér hérna á vaktinni. Og Túfa, Daniel Finns, lánur á Stjörnunni, gekk ekki alveg upp, frábær leikmaður. Ómar Só með góða settingu í Hjalta, en Fatay réttur bolti fyrir út af. Og hérna, já, það útspark hérna. Afsakið hvað ég að hika hérna, maður að útsettingi klikka í oss og við erum að reyna að gera hérna heimagert, þannig að við erum allir von ykkur öðrum að reyna að láta þetta ganga. Og góð pressanandan og Finns, Rafa boltan, þessi og Baldi vinnur boltan. Já, gerir vel Túfa, hann rétt staður og Túfa komin hérna. Frábær vörn, leikmann nr. 23. Arnór Inga. Það Dennis Hjallir sem tekur hornið. Góð hótsminn á Nacho og fall og frábær markvarslega Viktor sýndist mér. Já. Og aftur hótsminna hérna á Dennis. Og leiknismenn á ekki koma sér burt. Fæta með skot framhjá. En dómarinn var nú mínútu metri frá þessu. Viktor hérna með. Og þjálfarinn í dag er Davíð Smári og Vigfús Arnar. Vigfús tók mitt hérna. Nei, Ósi hérna með boltan, kemur Hjalta. Ómar Só hérna út vinstra megin. Og Morti gerir vel í leiknir á hotspinnu. En já, Fúsi tók hérna við leikni í mikla rugl tímabilinu 2018 ef mann rétt. En Ísverðingurinn Kristófur Sigurðsson var rekinn snemma tímabils og allt þjálfarateymið á leikni tók við og það var meðal Vigfús. Og hann stýrði liðinu, bjargaði frá falli og mætti sér hann aftur síðast á haust og tók við liðinu. Þannig að bólugingurinn Siggi Höskulds fór í Val og Stefánar komið sér burtu. Daniel Finns, Sindri Björns. Daniel Finns búinn að vera jafnbesti maður leiksins í sumar. Það er alltaf verið svona mikið tenging á milli liðana. Það er náttúrulega munum allir eftir hennar Jón Steinar Guðmundsson skeiðaði völlu leiknum árið og Tómas Mikael Reynisson. Svona þið viljið fara í sögubækurnar. En restin er að koma þessu burtu. Já, Ómar Só hefur mist hérna skóinn sinn. En þessi leik var frestað, hann átti að vera daginn hérna 16. júní út af landsliðsverkefni leiknismanna í U21. Emma og Andi Hóti og Róbert Kvintalsson ekki með í dag voru í hóknum. Og eins og ég sagði hann, það er leikni gefið ótrúld manna leikmennu, þeir missa á jafnharðan. Það skal tekið aftur.
Það sé svona á fyrstu mínútur að það er hátt spennustig og menn eru dálítið hræddir að tapa líka. Neðan boltan. Þetta er ekki alveg nóg leysa þetta vel, en Vestri vinnur boltan. Dennis, Horanaccio. Tufo og Binni hann í baráttu en Tufo brýtur á sig réttilega dæmt þarna. En Leiknir er komið aftur niður í Lengjudeildina eftir 2 ár í efstu deild og þeir voru nú uppi áður en play-offs byrjaði en fóru síðan niður eftir play-offið og hefur bara ekki gengið nógu vel þetta sumarið. Göss hérna skellar hann niður, Daniel Finns var hann hérna. Vesturmenn verður nú að passa að hann hafi boltan sem minnst. Góð setting út á kant og það er skot. Rafa Ver. Og eins og ég segja þá spila Leiknismenn hérna með vindi. Og Baldi. Góð skipting á afmælisbarni Silas. 34 ára í dag. Já, ég er vist 4 sekúndum eftir er ég að fá hérna skilaboð frá glöggum stuðningsmanni Vestra, Ívari Pétursinni, þannig að þið verið að afsaka það og það er verið að vinna í því. Þannig að ég skal svona aðeins hægja á mér. Vestramenn hérna með boltan. Fall. Sælas með boltan. Það var í stuði í dag, hann var skammanlega amali. Skrítið bolta, Leiknismenn lendi í ykkur bölvu og vandræði með þetta en Viktor kemur þessu frá. Og Dennis Tufo upp í endurmörkin. Kemur svo Dennis hérna og hann fer hérna fram hjá. Góða bolta á Baldi og boltin út í. Það er hot. Leiknismenn bjarga listilega hann að Binnilu. Vel spila hjá heimamönnum. Og það eru fleiri. Árni, einn á Leiknisljónunum byrjað að tjá sig líka með hljóðið. En það er verið að vinna í þessu. Það er hotspinna hérna, Dennis tekur sig fyrr. Góða boltinn á teig. Andi í hotinn að skalla þetta, Morten. Og það er önnur hotspinna. Dennis er bara góðinn í yfirinn að taka hotn hérna. Neitt boltinn og fjær sem fyrir verjast Leiknismenn svo vel. Fall. Göss með eitthvað listilega snúning sem hann lærði íkast. Fæta með Dennis með slaka móttöku. Vel leist hjá heimamönnum. Vel gert.
oft orðað við Húsvíking en hann er harðorður búinn að koma að því orðið við mig, hann er ekki það, hann er frá þessum framhaldsskólanum á Laugum er. En ég veit ekki meira en ég er að vestan en ég segi bara Húsavík. Hún kom frá Þór hérna þessi konan hans fekk vinnu fyrir vestan og hann fylgdi með í kaupandi og komið vel inn í hlutina hjá okkur. Fataði góðan bolt á Silas en Viktor gerir afar vel. Fyrirlónanga Elmar er ennþá á frávegna höfug sem hann fekk til afturheldingu. Vonum að hann fari nú að jafna sig. Þannig að Fall hérna sett ykkur einkasti heldur Heiðri Súðvíkingan upp í liðinu. Og líka túfat eftir en þetta er ekki vel gert í Andi Hóti sem var á láni átti frábært tímabil með afturheldingu fyrra. Og er búinn að vera aðalmaðurinn hérna í Leiknisliðinu í sumar, einn af þeim. Og það sem er háð kannski Leikni, þeir geta ekki varist til að bjarga lífið sinni einhvern veginn og eins og ykkur lýst þegar spilum í að skildi ykkur töpa þegar ykkur satt 3 mörk á sig. Og ég held að það er svona besta lýsingin á tímabilið til þessa. Sindri Björnsson hérna með Leikni eru búin að ekkert skora neitt svakalega mikið heldur en þeir eru með -5 í markatölu. Og Vestri með -3 og 9-12. Þetta er nú ekkert glæslegt sumar hjá liðunum en þannig að þetta er kannski svona leikunum sem bæði lið líta á að kickstarta dálítið þessi ganga því að liðin geta bæðið miklu betur með að leikmannahóp og þjálfara. Og Rafa, hann mætti nú alveg fyrir að spila á mennina liðin á sér. Silas unnið þetta en Sindri gerur vel Nacho sem er fyrir liðin í dag. Ef við telst rétt er Nacho hérna hjá okkur á 4. tímabili. Og þetta er góðu bolti. Andi Hóti sem fyrir Viktor, þetta er erfiður bolti en Viktor gerir vel. Fataði með eitthvað trikk sem ég ekki séð áður. Það er hvort er liðið að þetta er svona leikunir ber þess merki að liðunum hefur ekkert gengið alltaf vel menn eru svona já, veðri er heldur ekkert að hjálpa, það er hundleiðilegt. Og Ósvald hérna, góður í stöðu, gaman að sjá hann á vellinum, ég held ég búinn að sjá flesta leiki í Leikni síðustu 5-6 ár og það er nú bara svo að finna fjörlega Smára að sjá Ósvald spila. Það var skemmtilegu leikmaður. Ég held ég ef ég man rétt skoist að fyrst fram á sjónarsviði í verkefnum Speta Guðjóns með fram, þennan skítfjall, hann tók inn hérna yngri leikmenn, Guðmur að starfi Breiðabliks. Dennis, hann er þessi guldspjald fyrir Kjaftbrúk. En svo sem er að lýsa fótbolti.net, hann Hákon Dagur hérna uppi, hann sagði það örugglega 3 rauð spjöld sko, hann þetta var eins og púðutunna þessi leikur. Bara spurning hver springur á undan. Dómarinn dag er Albin Heiðar og aðstofadómarinn eru Bjarni Víðir og Þórður Arnar. Það er meira að segja eftirlismadur Ólafur Ingi. Þannig að hafa alltaf verið toppstandi á þefaðvættanum í dag. Binni spila honum henni tilbaka. Og Viktor Vigfús er þekktur fyrir að spila skemmtilega fótbolta og vill að menn spili boltanum í öllum stöðum og hefur fengið gagnrýni fyrir það í sumar. Þetta lítur á brot og Sindra. Þetta er náttúrulega galið. Það er leiknum sem sækja hérna hratt. Róbert. Það er Dennis, vinnur tilbaka. Og Elvar gerir afar vel. Þetta var mjög skrítið. Þetta var ekki brot en
Þetta er greið línan, hann slefti líka alveg sproti hinum einn, þannig að mann verður bara aðalega að segja henni, hann ætlar að leifa þetta, það verður bara leikunum skemmtilega fyrir vikið. Og Arnór Ingi hérna, Sindri með bolta fyrir þetta teig. Og boltið dettur Daniel Finns, þetta er hotspinna. Hann má ekki fá þennan tíma. Spennustig er hátt saman hver hvort það er í stúkunni af vellinum. Og það er Sindri sem tekur þetta, hann kom heim frá Grindavík. Ég held að hann var þar síðast, hann var í Val. Og Vestamenn verjast þessu. Bara ekki hrifin að hvað hleypur Daniel á vinstri fótinn. Sindri kemur hann tilbaka á Hjalta. Gaman líka svo Hjalta á vellinum, hann hefur glímst erfið og leiðileg meiðsli. Frábær leikmaður á sínum degi, hann kom frá KR. Leiknir fekk hérna pakkasendingu, Stefán Árna Geirsson, Hjalta og Gyrðir. Stefán er núna, fór heim í KR og Gyrðir í FH núna. Hjalti er ennþá í leikni, en frábær leikmaður og ef hann verið heitt þá kemur ekki óvart að hann fari í efstu deild fljótlega aftur. Og þessu henni eru bara sallarólegir og vel gert hjá Vestra, Túfa innan boltan, kemur númer Nacho, Sælas og Fall. Vel gert hjá heimamönnum, fín pressa. Leiknismenn sallarólegir, Vestramenn svona bíða átækt, ætla að pressa á réttum momentum. Og þetta er mjög skringileg staðsetningu á vellum eiginlega hjá Vestra finnst mér. En þetta leysist. Og erum við með boltan á Görs. Og danski dag, hann bara ætlar sér að, ég er eitthvað búinn að segja alla leikinu sumar, hann bara spilar ekki á varnarmenn. Og það er dæmt brot hérna. Þetta er Samúel Samúelsson. Sér að Albin að rífa sig í gang. Randi út í hérna með boltan. Og boltinn á Sindra, hann er alveg einn í fríu skoti, þetta má ekki, miðjan er ekki einhvern veginn að, þetta er eitthvað skringil staðsending á mönnum, þetta er fattað að láta að heyra, það er bara gott hjá honum. En Morten hérna leikmaður nr. 2, við erum með 3 Dani, Morten hann kom frá Kortrygg og sér Görs, hann var í Færum ef ég man rétt, sama lið og Binni var í, HB. Uppalinn Midtjylland, sen erum við náttúrulega með Mikael og Becknur sem spilaði verið leikni í fyrra og þetta er fína spretti inn á milli. Og ég var að minnast á tímabilið þar sem leiknir skeiti í hegið þarna árið 2018 að það var náttúrulega Solon Breki sem veit stæðsti þátturinn að þeir heldur sér uppi, hann var hérna náttúrulega í góða 3 vikur áður en leiknir fékk hann fyrir það tímabil. Þannig að það er svona nokkra tengingarnar hérna. Sælas gerir þetta afar vel. Hann virðist vera að finna sitt form. Og hérna Dennis missir hann út af. Leikmenn sem ég þekki minnst í leikni er á hinu kantinum, þannig að þau eru afsakaðir Ugla, Arnóri og Róberti saman.
Og síðan er þetta brot. Leiknir spila og öllu, það er... Ég er svo saman hvernig þessi leikar og vona að ég hafi nú þolinmæði við hann á Vigfúsi að þetta... Það var skemmtilegt að horfa á. En alltaf, þannig að það er svona að vera uppskila með því. En það eru 25 minútur liðnar og það er einhvern veginn allt í áttum með bæði lið að fengi svona skot sem eru blokkuð á varnarmönnum. Fengi ykkur hotn. Þannig að þetta er svona... eins og Hörður Magnússon lýst árið, þetta er ákveðið þrátefli hérna. Ef maður rétt var það Ajax Arsenal í Champions League svona 2001 og hann sagði þrátefli svona 78 sinnum í fyrri hálfleik og jafnótt í seinni hálfleik. Vestri vinnan á boltann og hérna kemur Svíinn Dennis svífandi upp vinstri vænginn. Frábæra bolta á Túfa en hann skóplar honum yfir. Vel gert hjá Vestra. En þótt að jafnt þá er Vestri svona hóta kannski meira í betri færum. Hjalti er alltaf einn. Ég vona að Viktor fatt ekki að vippa honum hann yfir. Það verður þetta bara 4-4. Hann kveikti á því nærri því. Ómar gerir þetta afar vel. Og Hjalti geggjaðan bolta á Ósa. Ósi tekka tilbaka. Hann er nú Hjalti, góðan bolta. Það var Arnór Ingi, ef ég sé rétt. Og þá er það Binni. Daði. Hjalti. Þetta gerir vel, en það er brot. Ég ítreka aftur, við erum að vinna í hljóðinu en þetta er búið að vera erfitt þar sem Ós klikka og við erum að gera hérna heimagerða útsetningu svo fólk sjá í leikinn. Daniel finnst með svo aukaspyrnu. Ómar hérna og sendinguna á og Ómar í færi og þetta er víti sýnist mér. Þetta er víti, ég sá nú ekki hver tæklaði með að því að við erum að vinna í hljóðinu, mér sýndist að vera Baldursinga á víti en þeir gerði þetta vel Ómar og það er Daniel Finn sem tekur þetta. Mér sýndist þetta algjörlega vera borðleggjandi víti. Og hann ver, Rafa ver, sýndist Daniel renna í aðhlaupinu. Frábær markvarsla. Þetta er nú ekki
ekki alveg hvað í gangi. Það er annað guldspjald sem enginn skilur. Dennis fekk svipaði hérna kvart eitthvað, það má nú aðeins slaka kannski á dómarinn. Ég held að verða alveg nóg öðrum atvikum sem verður hægt að spjalda en heldur hann að standa í þessari þvælu. Þannig að þetta var Daniel er nú örugglega besti spilnumann í deildinni, mér sýndist hann að runni en samt sem að frábær markvarsla hana. Gus hérna með boltan. Boltinn stoppar alltaf í vindinum eins og þið sjáuð. Það lítur á brot, já. Þess maður líka aðeins láta bolta ganga og hreyfa leiknismennina. Og Morten. Góðan bolta á Túfa en ósi vel. En Sælas samanstenningurinn hérna. Vistri að halda boltanum ágætlega, það var á Balde og Dennis kemst upp að endamörkum með bolta fyrir og enn og eftir Andi Hóti frábæra vörn. Enn nótspinnan sem fyrir það Svíinn á tyrknesku vettum Dennis Jallir sem tekur hornið. Frábæran bolta sem fyrir og Gus skallar hann í slána. Góð hornspinna sem fyrir. Nú er að færa smá fjör í þetta. Binni hérna með boltan. Andi Ósi er alltaf einn hérna. Þetta er kannski eins og verður að segja með vestur pressun allt standard aldrei en aftur mútið leiknir er ekkert nýtt sér það þannig að þetta hefur sloppið til. Svo frábær hreyfing hérna á Róberti Hauksson, hann er konið gegn, frábær tækling já Elvari. Ómar er svona að komast í gang hérna. Það eru færi, eða bara báða bóðunana, þetta er svo góð skemmtun þessi leikur. Sindri sem tekur Það er svo góðan tími þetta. Og boltinn inn á tegin, Nacho gerir vel, kemur hann á Sælas. Það fáir ég fljótur hann og Fata er alveg einn og fjær. Sælas gerir þetta frábærlega og vinstri og hægri og Sælas. Frábær vörn hann hjá fyrirliðanum Daða Bærings. Raunni Andi líka, hann lokar alveg sendinguna, hann getur sent hann á fjær. En stór skemmtilegu leikur hérna í gattinum. Og þannig sjáum við hérna bryggjuna hinum megin. Þá er nýja skipið hérna bláa í miðjunni, það er það sem Artekvis var að kaupa í Laxasláturhúsi í Bolungarvík. Síðan er það Páll Pálsson og einhver snekkja sem ég kann ekki skila á.
Það er Leiknis að halda þessu inni. Daði sparka þessu. Já, bara eitthvað. Dennis. Þetta er vel gert Natsum góð baldi. Þetta er ekki vel gert. Binni hérna boltan á Landi. Se og Andi var Ómar og hann bara lappar hann í gegn og Róbert var það Hjalti þessi fyrir bara alveg bara ramp og svo spilum við boltanum Morten Fata, þetta er vel gert Sælas gert og Túfa geggjaðan bolta en við leysa þetta vel Kristinn Ingi og þetta er brot á Dennis Sælas vel gert Sælas eða Fall kemur utan á gera þetta hraðar og eitthvað svaka miskilningur en Ómar missir hann út fyrir geggjaður öskar hérna á Fall og Afrikumennin okkar hérna hægra megin þetta sé kæruleysi, ég er ekki viss við skiljið þetta það að segja íslenskuna Vestriðan einkast stolt ekki langt einkast ég held svona báðan þjálfur sem sér svona ég held að langi nú mest í úrslitinu ekki góða framistöðu ég held að þessu er bara komið að það stig á tímabili að bæðilið þurfa úrslit en bæðilið hafa byrjað hann að leika vel þannig að það er Morten sem tekur þetta síðast útvarsla var slöpp og bolti kemur bandi tekur hann niður kemur hann Morten hann með langa bolt á fjær sem Túfa nær að skalla niður en það er ekki vestramaður og Binni kemur þessu í burtu
Vestri að setja marga menn inn í teginn. Oftur langt, sem alls ekki langt. Baldi sparkaði niður, heimamennur frá víti. En ég skal viðurkenna, ég 80 metri frá þessu. Cirka, jafnvel meira, ég bara sá það ekki. Þetta vil gert þetta Daniel Finnsson, Elvar. Sindri. Vestramenn eru svona ívið sterkari þessa stundina núna. Vestramenn að spila mjög þröngt en Leiknismenn hafa lítið komist út í breiddina og virðast til að sækjum. Þetta spjald á Sindra. Sýtast nú taka boltar en fór náttúrulega vissulega báða fætur og þess að get ég frekar fyrir þetta lítið lesi eitthvað að stefni að Albert tekur leikina. Þetta auðvitað. Já, það bara svona eins og við íslenska veðrið, maður ekki hugmynd hvað kemur. Vestra á hérna aukaspyrnu. Það voru 3 menn komið spjald, það Daniel Finn, Sindri og síðan Dennis hjá Vestra. Þetta Sælas vinnur hann að skæta bolta á Túfa. Sindri gerir vel. Ómar, frábærlega gert. Hann svona búinn að vera hættulegast að Leiknismanna. Þetta Leiknismenn leita bara að miðjusetningunni en ef þeir færi nú dálítið svona losa fyrr upp í hornina þá held ég að myndi skapa hættu fyrir Vestramenn. Varnarlega, en þeir virðast bara að leita að miðjusetningunni og af því að Ósi og Kristinn Ingi eru mikið til einir í einn og einn stöðu. Og Viktor hérna boltan, það styttist í hálfleikinn. En náttúrulega Leiknismenn eru búin að klúra víti, Daniel Finns klúraði víti hérna rétt áðan. Og þetta vel gert. Og það Róbert með góðan bolta og Hjalti. En Rafa vel vel. Annars koma hann upp í hornin, þá kemur þess einn og einn stað, þá eru Leiknismenn að skapa færin. Og Rafa sparkaði þessu bara beint út að, hann ekki verið að hitta spörkið sinn. Daniel hérna. Nacho kemur nú með Túfa. Túfa gerir þetta afar illa. Leiknismenn taka bara sama. Túfa missir hann aftur. Við þurfum að gera betur en þetta. Baldi hann í baráttuna við Daða. Það var á Dennis. Baldi liggur sig fyrr. Og Vestri fær aukaspyrnu. Gauss með frábærsetningu Baldi, nú var hann að skila boltanum frá sér. Nei. Og Túfa er okkur bara hræðilegum kafla hérna. Aha, það var gult. Ég reynilega veit ekki, ég held bara ekkert gulaspjald þessu góðum fyrirháleikum bæðileg sé verðskulda. Það eru 2
fyrir kjaftbrúk, þetta var nú ekki neitt og Sindri fannst mér taka boltan og var svona, jú, ætti að dæma gult þá en líka sleppa því. En svo já. Sindri setur hann út á. Það sést líka dálítið að liðin eru úrvinn sjálfströsti sóknarlega, það er mikið á svona feilum, litlu feilum sem kem ekki að menn varum með sjálfströst. Sælas vinnur hann að, Sælas búinn að frábær hérna í fyrir hálfleik, hættulegastur maður vestra. Balde. Boltinn er inn á, en það hætti allir, dómarinn dæmir. Elvar hérna með boltan á Balde, en Ósi gerir vel. Hjalti hérna og Fatay nær boltanum einhvern veginn. Gerir þetta vel á Dennis kominn hérna hægra megin. Fatay með boltan, þetta er ekki góður bolti. En Arnór Ingi hann er, já. Það er með ránstuð þannig að leiknir eru konir í álitlega stöðu, þetta kannski hérna aðeins. Það geta svo rætt, það teimið er. Þá fær Balde gult, nei. Þannig að en svona fyrir hálfleikurinn er að fjara út. Ég held að Leiknismenn fara ósáttar inn að klúður við víti en vestramenn hafa, þetta er svona besti leikur sem ég sé í langa tíma, vonum við sem mjög góður á móti Fjölni en það er margt jákvætt hérna, en staðan ennþá 0-0. Og Ósvald hérna, kemur á Sindra. Sindri leikur henni treyjum nummer 88 sem var bönnuð á Ítalíu í dag, það því að þetta er merki nýnæsta þar í landi, 88, talan 88, því að það er háir 8. stafurinn í stafrófinu og það er vísun í Þriðja ríkið. Og Rafa nær þessum. Mér sýnist nú bara leikurinn að fjara út. Og það er flauta hér til hálfleiks, staðan er 0-0. Bæði lifa ekki hættilegum færi, en Leiknir klúraði víti. Fá okkur kaffibolla og sjáumst stress og spræk í seinni hálfleik.
Jæja, við erum velkomin inn í seinni hálfleikinn. Fólk búinn að fá sig kaffi og hjónabandssæla með. Leiknismenn eru komin út og heimamenn eru að tínast inn á völlinn. Vestri mun leika með vindi núna í seinni hálfleik. Mér sýnast enga breytingar verið í hálfleik hjá liðunum. Ég hafði nú bara vitlaust fyrir mér. Það sýnast Árni var að koma hérna inn á fyrir Sindra. Björnsson held ég alveg örugglega. Árni Elvar, ef ég er að sjá rétt, þá sýnast mér að Sindri verið að fara út af. Sýnist já, Vestri verið að koma. Nei, mér sýnast leikir að halda. Eða hvort að Vestri kunni 3-5-2 er ég ekki alveg vissum. Það kemur í ljós fljótlega. Það er leiknir sem eru að byrja. Daniel sparkar nú hérna tilbaka. Andi. Haldi vinna þetta og Nacho kemur svo fram á þau. Binni hérna. Og Róbert. Dennis gerir þetta af vel. Nei, Vestri áfram í fjörumannalínu. Eða hvað, það kemur í ljós. Sælas með góðan bolta á Baldi. Hann er nú varla búinn að hitta mann hérna í leiknum í dag. Maður alveg fara að rífa sig í gang, eins og maðurinn sagði. Og sé hérna Morten. Binni setur þetta upp í loft. Hann stoppa bara í vindinum. Nacho vinnur þessu baráttu. Sælas reikningum með þessu útirir. Súðvíkingurinn Aron Einar Gunnarsson er henni í stúkunni. Nei, Ísveningur segja konan hans Súðvíkingur. Ólst hérna upp í Fjarðarstrætinu. Það er allir þessi helstu hérna. Kristinn R. Gunnarsson fyrirverandi þingmaður og fleiri góðir. Vestri hérna með boltan. Og Nacho skiptir honum Elvar. Vestri þarf aðeins að þora að halda meiri í boltan. Ég gerði það nokkur svona vel í fyrirleik og kom yfirleitt eitthvað upp úr því. Fata hérna með boltan upp í horn en þessi, nú þurfa menn að reikna vindinn. Boltinn stoppar ekki eins og í fyrirhálfleik. Það er ekki að þarf að vanda sig betur. Binni, Daði. Vestri vinnur boltan en það er brotið ykkur staðar hann aftar. Ég held að þetta sé ná rétt. Kristinn Ingi kemur hann á Róbert sem fór ekkert út af. Binni
Leiknir heldur boltanum sem fyrr vel en það eru oft svona mikið hliðar saman hliðar, það vantar dálítið svona kannski meira direkt stundum, hann má blanda þessu þegar þeir eru samt að spila góðan fótbolta, ég er ekki að segja það. Vinni Elvar gerir þetta afar vel, stilur inn á boltanum, fer inn á völlin, kemur hann á Fatahi Nacho. Þetta er vel gert hjá Vestra, nú er að sækja hraðar, Sælas með boltan, góða fyrirgjöf, en Fatahi boltið dettur út og hann með skot, en Daði fyrir þessu Nacho og Ómar hérna í barðu og Nacho hefur betur. Og þá er það Dennis, Nacho kemur út af utan á segja ég og Dennis með fínasta boltan, Binni skættar betur og Fatahi aftur. En eins og þarna Leiknismenn að gera þetta vel. Og Viktor setur hann hérna upp kantinn á Róbert, Elvar gerir vel. Svo aðeins Leiknir svona frábærlega gert og Baldi með boltan og þeir komur þessu burti. Leiknir eru kannski að reyna spila honum í öllum stöðum sem eru stundum undarlegt því að þeir eru byrjað að tapa boltanum þarna á hættulegum stöðum. Það er samt lausa menn annars þar á vellinum. En ég vona að bekkurinn sé kannski ekki að hlusta beint á mig hvað ég er að segja. Og það er Dennis sem tekur þetta sem fyrr. Og þetta er bolti á nær og boltin er á lífi fyrir baki og Gus hana. Hjalti með boltan og Fatahi brýtur held ég en nei, Leiknir á engan stið. Og þeir spila vel gert. Bekkinn á Leiknir farin að hita upp. Hjalti, Ósi, sending upp á Ómar, en Morten með þetta sýnist mér. Og Rafa. Hann er allavega hitt á færri sendingur og menn Baldi. Félagar er ekki alveg. Morten gerir þetta vel. Það brotið ekki, ég er bara ekki með svo góða sjón, ég get ekki dæmt það. Og Gus hérna. Og hættulegu skallið tilbaka en Viktor er þessu. Það hefði nörglega meira stemning að hafa leikinn 16. júní að ég þekkt Leiknissljónin rétt og hefði nú menn farið hérna í hópferð. Snorri, Arnór og Halldór. Vestri byrjar hérna seinni hálfleik mun betur en Leiknir. Þeir einhvern veginn, eins og ég er búinn að segja ansi oft, eru þeir eru bara barnalegir hérna í byrjun seinni hálfleik, ég ætla bara að segja það. Þeir þurfa aðeins að lengja sendingunar og aðeins hreyfa Vestramenn meira. Sælas með fyrirgjöf hérna, en Leiknismenn verjast þessu vel. Það er hornspyrna hérna sem Dennis tekur. Skapast mikil hætta þegar hann tekur þetta. Dennis, hárbolti
Ómar skalla frá. Dennis aftur með fyrirgjöfina. Nats og Gus. Binni og Kristinn ekki henda sig fyrir þetta. Það verður sem markið liggi í loftin henni á heimunum. Ég veit nú ekki hvað blessaði dómarinn að gera núna. Kannski hann bara óska Sælas til hamingju með daginn og syngja fyrir hann. Jafnvel hann smelli í danska afmælisönginn, Sælas lék það náttúrulega ekki. Og Dennis. Og Leiknismenn verjast þessu. En sem fyrr vinna Vestri svo kallega seinni bolta. Gus þetta með glæsilega takta. Og Dennis beint í búnginn á Kristi. Þetta hefði ekki verið gott. En ég bara skil vel að leggst niður. Þetta hefur ekki verið gott. Við þurfum að ná andanum eftir svona högg. En Vestarmenn er bara búin að halda þeim hann inn í tegju nokkra mínútur. Og það er Dennis sem fyrr. Og það er stutthóttspinna. Skalli á nærstöngina frá Baldi. Það er hotn. Baldi sem fyrr sér eitthvað annað en ég, en hann er líka nær þessu. Ég veit ekki, þetta 15 og 17 og hotspinnan er rauðleikuð hérna. Góðu bolti, þessi er nú Viktor Kíler að missir hann hérna. Baldi með einhverja stæla. Gerir heldur boltanum vel. Sendingin sem fyrir leiknum alls ekki góð. Fall með langan en Ósvald gerir þetta vel. Gus ákveður bara að halda honum í leik. Kennum á Sælas. Hann ætlar ekkert að gefa tilbaka. Sælas hendur boltan og með skot með vinst. Þessi fyrir yfir. Þetta er bara fín pressa hjá heimamönnum. Þurfa leiknir sem að fara að svara einhvern veginn. Andi. Binni. Bolti fyrir hann út á hliðarlínu og Kristinn ekki tekur þetta. Og fattaði þetta. Það brýtur hérna á Binni. En ekki dæmt, þá er það ekki brot. Binni. Kristinn Ingi. Þetta er betra linsmunni Daniel en betra nú. Leiknir alltaf að senda á milli línana, ekki bara hliðar, en það er einhvern veginn ekki að smella hjá þeim. Dennis tapar hérna á boltanum Kristinn Ingi og Róbert. Daði
Leiknir alltaf, já, gera þetta mun betur, senda milli línana. Hjalti dettur hana, ég sá ekki alveg hvað gerðist. Nú Leiknir að náðu 3 stæðum aftur, þetta mun betra. Kærgum að líka ná aðeins að anda eftir að Vestur búin að halda minni teg fyrstu 10 mínúturnar á hálfleiknum. Og Andi Daði Binni gerir þetta vel. Elvar gerir þetta vel. Svona hætt að byrja svo dómarunum hérna. Ég held að það sé holdt að því að við vitum ekkert hverju hann tekur upp á. Gott bara að fara með æðrileysspænina og áfram gakk. Langur bolti hérna fram. Túf á Daði skallar þetta út á. Það illa gert hjá Vestur á Leikni vinna, nú verða þær að nýta þetta tækifæri og sækja hratt. Hjalti með góða setningu og Ómar sem búinn að vera þeirra hættulegusti maður. Gerir vel á næskotinu, þetta er beint á Rafa. Betra á Leiknismönnum, þeir eru að ná að vinna boltan hærra og komast upp völlinn. Staðan ennþá 0-0 hérna eftir klukkutíma leik. Túfa Vestur búinn að gera vel að spila, menn mega bara halda því áfram. Við erum með vindinn í baki, það er erfitt að vera neglunum fram í þessu. Það sjáum við hérna Ólís á Vestarhóna, það er alveg þokkalegur vindur og eins og sjá í sjóin hérna sem við nefnum pollina, það er Bárujárnið, þá er hvasst, ég vil til hann eins og speill. Það er önnur skipting hjá gestunum. Það er leikmaður númer 7, er það ekki Kæli og fyrir Hjalta, jú, eða hvað, Hjalta, er að flækja þetta afar mikið fyrir mig. Og það er Kæli og í Bartalstofu sem kemur inn á, sem kom hérna frá Ía, jú, Hjalti fyrir út af, Hjalti segir svona. Leiknir að gera 2 breytingar með að Vestri heimamenn hafi ekki gert neina. Það voru ágætið svona bundan við Kæli, hann er ekki alveg sýtt á frábærsettingu á Dennis, en Viktor stendur framalega, gerir þetta vel. Ég væri nú, það er enginn á Vestarbyrði að hita upp, ég væri nú alveg til að fara að sjá Mikael. Og Guðmundur hann kannski kom inn á aðeins að hressa upp á þetta. Þetta er brot á Fatæ. Ekkert við þess að segja. Þetta er Binni hérna einangraður. Svona þetta velja miður til að hafa boltan, þá myndi ég nú velja Binna því að mér finnst Andi frábær á boltan, Binna á svona aðeins meiri vandræði með það. Þetta er vel gert hjá Binna, frábær setningu Ómar sem tapar nú hann Nacho nær honum. Daði hérna fer hressilega í Nacho, en ég veit ekki hvað menn er að væla, Vestri heldur boltanum. Það átt að tilfinninga á Íslandi, saman hvort það er að KR-vellinum með hérna Vestra, menn mæti til að segja hei við dómaran.
frábær leikur hérna þótt að mörkin ekki komin. Það er búin að færa upp að búa og mjög skemmtileg. Nú Silas með góðan bolta en Andi sem fyrir maður réttu stað. Nacho með skot, beint í átna. Ómar, Kai, vel gert hjá Kai, Kristinn Ingi, Elvar. Það bara að stilla sig á að koma sér í stöður. Nú Leiknir svona að byrja að spila aðeins gáðulega, senda á milli línuna og láta Vestarmenn hreyfa sig og Daniel með boltan inn í teig. Tekur illa á mótunum, Ósvald mjög sýnilegur hérna í fyrri hálfleik. Bæði á að næra okkur en það var líka mjög öflugur, hann hefur lítið sérst í seinni, það var Kai. Nú fyrir að Vestarmenn að fara að stíga upp, Leiknir svona hægt og bítandi að taka yfir. Eftir lélega byrjun á hálfleiknum en þeir surviva það, Elvar skallan í burtu. Boltið þetta verið átnað, þessir yfir. Vestra hérna útspark. Rafa hittir mann, hann var nærði. Og Kai kemur honum hérna. Andi átti missandi settingu, Dennis nú Vestarmenn að nýta það. Snýr baldi við, finna hann var alveg einn í svæðinu hérna. Nacho með góða skiptingu. Þetta besti leikur sem ég sé Nacho spila í sumar, hefur átt erfitt uppdráttar. Og líka eftir að sé Nacho spila hérna fótbolta, þetta heldur 4. árið, að þá veit maður hvað hann getur og maður gerir mikla kröfur. Og Gus. Gus kemur frá SC Midtjylland og fengið sama miðvaraskóla og Simon Kjær og Winston Reed og fleiri góður, Alan Bak-Nielsen. Kristján Bak segir, sem aðstofþjálfari þar í dag. Baldi kominn út hægra megin og hann hittir hérna á Fattai. Þetta vel gert hjá Baldi og Vestur komin hérna í yfirtölu vestra megin. Dennis gerir þetta vel en þetta auðvelt viðregnar og Fall með skot rétt framhjá. Þetta fór á varnarmanni og svona með nærri í klippu. Ennin, hotspinnan sem Vestarmenn eiga nú verða að fara að nýta þetta. Þurfum eiginlega að fá 1 marka því að, eins og segi, bæði lið þurfa sigur, 1 stig gerir ánskotin ekkert fyrir þau. Og þetta er svona snýstum að ætla að Vestur á ægi næst heima, það er mikilvægt að vinna þessa 2 leiki. Þetta er auðvelt fyrir, og það er Fall aftur, Morten með hælspinnu, Binnikessu og Fattai. Þannig að þetta er langlegin upp á Seljalandsveg. Og það var einmitt árið að Leiknisstoflu mætti hérna á Vestarleik og lendi verið í partí hérna upp á Seljalandsvegi sem þið tala ennþá í dag og mögnu lífsreynsla eins og Snorri í stjórninni getur staðfest. Og Daniel Finns með frábæran snúning en Gus er fljótari. Rafael og hann hittir mann, það getur allt gerst. Og Fattai, Dennis. Fall. Skiptingu hérna, þetta er betra að Vestra að skipta kanta. Það verður samt að láta ganga hraðar en þetta. Og Fall orðin einhver
Innvertin, þetta ekki nógu gott. Þetta kannski líka sem Hátaldaleginni svo ofboðslega lengi úr vörninni í sókn. Elvar hérna búinn að vera frábær í leiknum. Þetta var kannski brotin, ekki gult. Jæja, nú eru Vesturmenn byrjað að hita upp. Þegar leiknir vinna bolta, þá alltaf 4-5 sendingar hann aftast. Og hérna eins og heimamenn bara kvart yfir þessu spjaldi, hann drepir allt tempo í leiknum með þessu endalausri þvælu. En ef leiknir svo lengi, Vesturnar alltaf að stilla sig af varnarlega. Þeir svo lengi upp völlin. Göss með sendingu, Viðar auðvelt fyrir Viktor held ég, já. Staðan enda 0-0 eftir 70 mínútur. Frábærlega gert hjá Nacho. Sælas hérna með boltan. Fer hérna á Ósa. Og þetta hornspyrna. Dennis hérna með hornspyrnuna. Dennis með hérna hornspyrnuna út í teginn. Ómar vinnur hann, en hann fékk hann í hendina, já, hárrétt. Þetta sá ég. Svo betur fyrir, það voru konið 3-1 nánast. Þannig ég held að þetta var hárréttur dómur. Leiknismenn væntanlega ekki sammála, en bekkunum kvartar nú ekki mikið. Það afmælisbarnið sem tekur þetta sýnist mér, hann stillir hann alltaf upp. Dennis eitthvað tjá hann á það, hann ætlir nú að taka þetta. Það Sælas með skot og þetta upp á íþróttahúsi. Spil hérna vel gert þarna, þá kemur þessu settingur Andi, ekki góð, Baldi hleypur yfir hann. Þetta var alveg farið til að sjá Mikkelin fyrir Baldi, eða Guðmund Arnar, eða Guðmund Bál. Og Daði hérna. Fattai. Túfa líka honum þreyttur sýnist mér. Þetta óskynsamlega ákvörðun hjá honum eða hvernig hefur verið flautað. En ég held að
Mestarinn Metal voru að gera skiptingur og fá smá ferskleika í. Það voru gaman að sjá Guðmund Arnar og Mikael komið inn fyrir Túfa og Baldi í lokin og Guðmund Arnar út hægra megin og setja bara Mikael fram. Eða Sælas, mér sýnist ég ekkert verið að vera óskminni en þetta vel spilað. Þá kemur svona skítatöts. Morten og Fall. Sælas gerir þetta afar vel. Hún að vera Fine! Oh! Play! Come on! Come on! Why are we doing that? We had the ball. Go.
Send him off!
Dómari, það er komið 7 mínútur! What's your whistle?